Micrófono. Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipan yatichiri. Walik, waliki. Aski urukipan yatichiri. Problemas técnicos con mi computadora, no he podido ingresar. Bien, para el día de hoy tenemos previsto la práctica de la conversación, ¿verdad? Entonces vamos a iniciar rápidamente al azar. Los voy a preguntar, en todo caso vamos a hacer una conversación rápida de todo lo que hemos aprendido, ¿ya? Eso un poco me va a servir para ver cómo estamos en el tema del avance, ¿no? Si están asimilando o no. Básicamente voy a hacer preguntas de todo lo que hemos aprendido, ¿ya? Obviamente en una conversación, ¿ya? Entonces empezamos. Están ingresando. Ya, voy a empezar con Cintia Mamani. Kullaka Cintia, aski urukipan. Van a estar atentos. Cintia Mamani. No está. Se está grabando por si acaso esta sesión, ¿ya? O estamos compartiendo y yo tengo para ver si están participando o no. Mary Quispe Mamani, Mary Quispe kullaka, aski urukipan. Aski urukipan yatichiri. Kamisaki kullaka. Waliski yatichiri. Juman sutimax kunasa? Nayan sutixaxa Mary Quispe Mamani. Mamamansti? Mamajan sutixaxa Rosa. Tatamansti? Tatajanxa Antonio. Tatamax kuna luririsa? Tatajaxa, este, alaxpachankiwa, janiw na. Jumax kuna luriritasa? Yatichiritwa. Kawkins yatichta? Aka Moquegua markana. Ah, qawqha jilanitasa? Nayax phisqa jilanitwa. Jilïr jilaman sutipax kunasa? Jilïrin sutixaxa, uka, Irma. Ah, jupax kuna luririsa? Jupaxa, Yapunakan lurixa. Ah, waliki. Jichhüru p'iqit ustam? Janiw, qunquri usut. Ay, qullasitawa, jilamarux kayut usu. Juparuxa ch'iqaw, no, upi kayu usu. Ay, qullasipxätaw kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkama jila, yatichiri. Waliki, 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 muy bien. Solo te falta el manejo del sufijo ja, estás diciendo en vez de ma, ¿ya? Por ejemplo, jilajan, ¿no ve? Tienes que decir, ¿no? Entonces están diciendo de otra forma, ya no me acuerdo cómo lo has dicho. Ya, seguimos, pero está muy bien, ya. Diego Mamani, jilata Diego, aski urukipan. Aski urukipanay, yatichiri. Jilata Diego, juman phuqhat sutimasti? Otra vez, yatichiri, por favor. Juman phuqhat sutimax kunasa? Ah, nayan sutixa Diego. Phuqhata. Cuando digo phuqhata es nombre completo, ¿ya? Juman phuqhat sutimax kunasa? Ah, waliki, yatichiri. Nayan sutixa Diego Mamani Huant. Ah, waliki, kamisaki jilata Diego. Walikiskaratwa, jumasti? Naya ukakiparak walikistu jilata Diego. Jilata Diego, jumax kuna lurirïtasa? Nayax yatiqiritwa. Kawkins yatiqaskta? Nayax Universidad Mayor ukan yatiqta. Kuns yatiqaskta? Nayax administración yatiqta. Ah, waliki jilata Diego. Tatamax kuna luririsa? Tataxan agrónomowa. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Juan. Mamamansti? Mamaxan sutipax Lucía. Jumax qawqha jilanïtasa? Nayax mä jilanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Jilaxan sutipax Fernando. Jilamax kuna luririsa? Jilataxan ingenierowa. Ah, waliki. Jikisiñkam jilata Diego. Jikisiñkama yatichiri. Ok, muy bien, Diego, muy bien. Seguimos. Graciela Huanchi Calizaya. Graciela, aski urukipan. Aski urukipan yatichiri. Juman sutimax kunasa? Nayan sutixax Graciela Huanchi Calizaya. Jumax kuna lurirïtasa? Nayax yatichirït. Kawkins yatichtam? Nayax yatichir ukan doctor Antonio Encinas Franco. Yatichta. Ah, waliki. Qawqha kullakanïtasa? Nayaxa suxta, no, kimsa kullakanïtwa. Jilïr kullakaman sutipax kunasa? Jilïr kullakaxan Marisol satawa. Jupax kuna luririsa? Jupaxa qulliriwa. Ah, waliki kullaka. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Máximo satawa. Mamamansti? Jinara satawa. Ah, ¿qué más hemos aprendido? Iqimat ustam? Jisa, p'iqixa usutwa. Tatamar kunas usu? Tataxaru kunka usu. Qullasipxätaw, jikisiñkam kullaka. Jikisiñkam yatichiri. Waliki kullaka Graciela. A ver, seguimos. Pamela Mamani. Ah, creo que ya le llaman a ella, ¿no? Patricia Orozco, kullaka Patricia, aski urukipan. Aski urukïpan, yatichiri. Kamisaki, kullaka. Waliki, yatichiri. Juman sutimax kunasa? Sutimax Patricia Orozco. Jumax kuna luriritasa? Luriritasa, abogada, ¿cómo se dice, yatichiri? Arxatiri. Luritasa arxatiri. Nayax. Así. Nayax ayxatiri. Ayxatiri. Tiritwa, ya. Tiritwa. Qawqha kullakanïtasa? No, no le entendí, pero estoy también repasando igual. Ya, hay que repasar. Sí, sí. Jilata Ismael Quilla, aski urukipan, jilata Ismael. Aski urukipanay, yatichiri. Kamisaki, jilata. Waliki, yatichiri. Juman sutimax kunasa? Nayan sutixa Ismael Quilla Jiménez. Jumax kuna luriritasa? Nayax uywa qulliri. Ah, kawkins irnaqta? Kawkins irnaqta? Municipalidad Provincial San Antonio, División Desarrollo Agropecuario. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tata. Tatapa sutixa Andrés Quilla Mamani. Mamamansti? Mamapax sutixa Vilma Jiménez Colque. Tatamax kuna luririsa? Tataxa agricultor. Ah, jumax qawqha jilanïtasa? Nayax pusi jilanïtwa. Jilïr jilaman sutipax kunasa? Jilïr kullaka María Angélica. Jupax kuna luririsa? Jupax ay, este, ¿cómo se llama esto? Jupax abogado, ¿qué es? Arxatiri? Arxatiri. Ah, arxatiriti, waliki. Jumarux nayrat ustam? Juma, jani usta. Ah, walik jilata, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, jilata Ismael, hay algunas cositas que hay que afinar, entonces práctica, ¿ya? Waliki, yatichiri. Guadalupe Zapana Choque, aski urukipan, kullaka Guadalupe. Aski urukipan, yatichiri. Kamisaki, kullaka. Waliki, yatichiri. Juman sutimax kunasa? Kuna, sutima, nan sutima Guadalupe Zapana Choque. Kawkit, kuna luriritas, kullaka Guadalupe? Nayax aljaritwa. Kawkins aljta? Uta Jama. Ah, waliki, waliki, kullaka. Tataman sutipax kunasa? Tatamax sutima Alfredo Zapana. Ah, mamamansti? Mamamansti Juana Choque. Tatamax kuna luririsam? Yapuchiri tataxa. Ah, qawqha jilanitasa? Pusi jilanitiwa. Jilir jilaman sutipax kunasa? Lucía Zapana satawa. Jupax kuna luririsa? Uta, jupaxa tatitun kulari pajliriwa. Iqit ustam, kullaka. Janiw peke uskituti. Ah. Kayu usutu más bien. Ah, qullasitaw kullaka. Jikisinkam, kullaka. Jikisinkam, yatichiri. Ya, walikiskiw, un poquito de práctica de los sufijos posesivos, ¿ya? Entonces, ahí está un poquito, hay algunos errorcitos. Está bien, siga practicando, ¿ya? A ver, sarantaskapiñäni, jilata Hugo Ticona Conde, aski urukïpan, jilata Hugo. Chhaqataw jilata Hugo. Yaqha, yaqha. Jilata Gonzalo García, aski urukïpan, jilata Gonzalo. Aski urukïpanay, jilata yatichiri. Kamisaki, jilata. Waliki, yatichiri. Juman sutimax kunasa? Nayan sutixax Freddy García, ukham satätwa. Jilata Freddy, jumax kuna luriritasa? Nayax t'ant'a luriritwa. Kawkins irnaqta? Cala markan irnaqtwa. Ah, waliki, jilata. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Venancio García, ukham satawa. Mamamansti? Mamaxan Teodora Cutipa. Tatamax kuna luririsa? Tataxax uywa qulliriwa. Mamamasti? Mamaxan uywa watiriwa. Ah, qawqha jilanitasa? Kimsa jilanitwa. Jilir jilaman sutipax kunasa? Jilaxan sutipax Rocío, ukham satawa. Jupax kuna luririsa? Isi ch'uquriwa. Ah, iqit ustam, jilata Freddy? Jisa, p'iqixaw usutu. Qullasitaw, jilata, jikisinkama. Jikisinkamay, jilata yatichiri. Waliki, waliki. Bien, hay algunas cositas que hay que mejorar, pero está muy bien, ¿ya? Seguimos, seguimos, a ver. Jessica García, ya le he llamado, ¿no? ¿No? Kullaka Jessica, aski urukïpan. Aski urukïpanaya, yatichiri. Kamisaki, kullaka. Waliki. Juman sutimax kunasa? Nayan sutixax Jessicawa. Jessica, jumax kuna luriritasa? Nayax yatichiritwa, yatichiri. Kawkins yatichta? Mä yatiqañ uta Centenario satawa, yatichiri. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxax sutipax Sixtowa, yatichiri. Mamamansti? Marcelawa, yatichiri. Tatamax kuna luririsa? Tataxax yatichiriwa, yatichiri. Mamamasti? Mamaxax uywa awatiri. Ah, jumax qawqha jilanitasa? Nayax mä jilanitatwa, yatichiri. Jilaman sutipax kunasa? Orlandowa. Jupax kuna luririsa? Jilaxax yapun irnaqiriw yatichiri. Ah, waliki, kullaka, jumarux nayrat ustam. Janiwa yatichiri. Ah, waliki, kullaka. Jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri. Ya, walikipuniskiw, juk'amp yatintaskakim kullaka, ¿ya? Está muy bien, ya, siga practicando, ¿ya? Mijail Cruz, jilata Mijail, aski urukipan. Aski urukipanay yatichiri. Kamisaki jilata. Waliki yatichiri. Juman sutimax kunasa. Nayax sutixax Mijailawa. Jumax kuna luraritasa. Nayax yatiqiriwa. Kawkins yatiqtam. UMSACna yatiqta. Ah, waliki, kuns yatiqaskta. Ay, no, no le entendí. ¿Qué estás estudiando? Ah, ¿cómo se diría? Fonoaudiología. Ah, waliki jilata. Tataman sutipax kunasa. Tataxan sutipax Renewa. Mamamansti. Mamaxan sutipax Iselawa, Iseluwa. Tatamax kuna luririsa. Tataxan jakhuriwa. Mamamasti. Mamaxan arxatiriwa. Ah, waliki. Jumax qawqha jilanïtasa. Nayax mä jilanïtasa. Jilaman sutipax kunasa. Jilaxan sutipax Joanuwa. Jupax kuna luririsa. Jupax jilariwa, jilariwa. Ah, jilata, jumarux kayut ustam. ¿Qué pasó? ¿Te duele el pie? Janiw yatichiri. Ah, waliki, jikisiñkam jilata. Jikisiñkama yatichiri. Waliki, Mijail, está bien, hay que practicar, sigue. A ver, khitirus jan jawstxa, a ver, waljanirus jan jawstxa. Yatichiri. Sí, Hugo. Buen día, yatichiri. Mi celular no me permite activar sonido. ¿Será que me puede preguntar a mí, por favor? Ya, enseguida, ya. Mä kullaka, ya. Gladys, kullaka Gladys, aski urukipan. Aski urukipan yatichiri. Kamisaki kullaka. Waliki yatichiri, jumasti. Nayawa kikparak walikisktwa kullaka, juman sutimax kunasa. Nayan tuqat sutixax Gladys Mendoza. Kuna luriritas kullaka Gladys. Naya informático ukatwa. Waliki, tataman sutipax kunasa. Tataxan sutipax Rómulo. Mamamansti. Mamaxan sutipaxa Juliana. Ah, tatamax kuna luririsa. Tataxax yatichirinwa. Mamamasti. Mamaxax utana kamasi. Ah. Jumax qawqha kullakanïtasa. Naya mä kullakanïtwa. Kullakaman sutipax kunasa. Kullajan sutixax Jenny. Jupax kuna luririsa? Jupax ingeniero. Waliki. Jumarux kayut ustam? Janiw yatichiri. Jani kuns uskituti. Ah, waliki, kullaka. Jikisiñkama. Jikisiñkam, yatichiri. Ok, waliki, kullaka Gladys. Un sufijo te has equivocado, pero practica ya está muy bien, ¿ya? Jilata Hugo Ticón, jichhakuch jilata Hugo, aski urukipan, jilata. Aski urukipanay, yatichiri. Kamisaki. Waliki, yatichiri. Juman sutimax kunasa? Nan sutixax Hugo Javier Ticón satawa. Waliki, jilata Hugo, jumax kuna luriritasa? Nayax qullqi jakuritwa. Kawkins irnaqta? Teleféricon irnaqta. Ah, waliki, jilata Hugo. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Genaro Ticón satawa. Mamamansti? Mamaxan sutipax Modesta Conde satawa. Tatamax kuna luririsa? Tataxax yapuchiriwa. Ah, qawqha jilanitasa? Nayaxa kimsa jilanitwa, mä kullakanitwa. Kullakaman sutipax kunasa? Virginia Ticón satawa. Jupax kuna luririsa? Jupax qullqi jakurirakiwa. Ah, waliki, jilata, jikisiñkama. Muy bien, Hugo, walikipunin, walikipunin. Muy bien, hasta ahí el día de hoy, ¿ya? Sé que faltan varios, pero ya está, me he dado cuenta cómo estamos en el nivel. Hay algunas cositas que hay que afinar y eso se mejora con la práctica, ¿ya? Bien, ahora hay algunas preguntitas que son necesarias que no hemos visto, pero vamos a complementar, ¿ya? Walikixaya, kuna ist'ach utji. ¿Tienen alguna pregunta? Ya. Jichhaxa mä qawqha ist'arak jiskt'añäni, ¿ya? Vamos a escribir algunas preguntas que son necesarias, ¿ya? Por ejemplo, ¿qué significa kawki? ¿Dónde? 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 ¿No ve? ¿Dónde? ¿Ya? Ahora esto, voy a agregar pronombre, ¿ya? Jumax, ¿ya? Jumax, ¿no ve? Kawkitatasa. Dos sufijos ta y un sufijo sa, mira. Esto estoy agregando. ¿Ya? Jumax kawkitatasa. Esto significa, tú, ¿de dónde eres? ¿Ya? Para saber en dónde vives, en dónde vives básicamente, ¿no? Está bien, ¿no ve? ¿Se entiende, no ve? Jumax kawkitatasa, ¿no? Entonces la respuesta sería, nayax La Paz markatatwa. Yo soy de La Paz, está diciendo, ¿ya? Marka es como pueblo, como ciudad, ¿ya? Markatat, mira, estoy repitiendo el mismo tata, ¿no ve? Ahora solamente que esto tiene elisión vocálica. Esto está con elisión vocálica. Y como es afirmativo, entonces ya digo wa en vez de sa. ¿Ya? Nayax La Paz markatatwa. Ahora esto pueden reemplazar por lo que sea, ¿no? Nayax Puno markatatwa. Nayax Viacha markatatwa. Nayax Argentina, Buenos Aires markatatwa. Nayax, no sé. Me dejo entender, ¿no ve? Quedó claro, ¿no ve? ¿Queda claro esta pregunta? Jisa. Muy bien. A ver, voy a hacer la prueba. A ver, khitisa, a ver. Jilata Hugo, kawkitatasa? Kullaka Elena Mamani, kawkitatasa? Naya Cochabamba markatatwa. Waliki, kullaka Felipa, kawkitatasa? Naya Puno markatatwa. Oh, waliki. Ya. Ahora, este mismo en segunda persona, ¿ya? Oh, perdón, tercera persona. Esto, por ejemplo, una conversación, ¿no ve? Ahora, en tercera persona. Jupax, ¿no ve? Jupa es tercera persona, ¿no ve? Jupax Kawki normal, kawki tasa, solamente con un sufijo ta. Ya no digo kawkitatasa, ¿no? Eso solamente es en una segunda persona. Ahora, en una tercera persona, simplemente jupax kawkitasa. Dos sufijos. La respuesta exactamente lo mismo. Jupax, ¿ve? Puno markatawa. ¿Ya? Solo un sufijo ta. ¿Está claro? ¿Ya? Jupax Puno markatawa. ¿Ya? A ver, jisk'akipuniñäni. A ver, kullaka Dali, tatamax kawkitasa. Puno markawa. Ya, pero ¿cómo sería? Puno markatawa. Ah, waliki. ¿Ya? ¿Quedó claro esto en segunda persona o tercera persona, no ve? Jisa, yatichiri. Ya, muy bien. Eso, entonces, esto más vamos a incluir, ¿ya? Entonces, en otras les voy a preguntar esto más, ¿ya? Kawkitatasa, ¿no? Entonces, nayax, no sé, El Alto markatatwa, ¿no? Lugar donde están. Ahora yo puedo ser más específico. Por ejemplo, esto también puede ser de procedencia, ¿no? ¿De dónde eres, no? Entonces, yo vivo en La Paz, pero yo soy de Jesús de Machaca. Me dejo entender, ¿no ve? Esta pregunta también puede servir para procedencia. ¿Ya? Procedencia. Procedencia. Ahora, si quiero saber, por ejemplo, en dónde vives, ¿no? Vamos a utilizar una palabra, se llama qamaña, ¿ya? ¿Alguien sabe qué es qamaña? El lugar donde vive. Ya, qamaña, a ver, aquí, por ejemplo, hay un contexto, ¿no? En el campo, en las montañas principalmente, se utiliza lo que son las qamañas, ¿no? Entonces, ¿qué son las qamañas? Es una casita así en media luna, ¿no ve? ¿Sí? De piedrita, ¿no? Generalmente, ¿no? ¿Para qué sirve este? Para resguardarse, yatichiri, del frío. Ya, para resguardarse del frío, de la lluvia, ¿no ve? Pero además, a partir de esto tiene una visión, o sea, tremendo, ¿no ve? Entonces puedes ver todo tu ganado a partir de esto, ¿no ve? Entonces, hay en varios lugares hay qamañas estratégicos, ¿no? Incluso en la dirección de esto está perfectamente diseñado con tema de viento, la lluvia y lo que sería tu visión, ¿no ve? Entonces, ¿por qué se dice qamaña esto? Porque ahí es donde van a estar sentados, echados, o sea, pero a partir de eso van a poder vigilar todo, ¿no ve? Entonces, por eso se llama qamaña. Entonces, qamaña tiene diferentes connotaciones y básicamente qamaña significa vivir en un lugar, ¿no? ¿Ya? Vivir en un lugar. En un lugar, ¿ya? Eso va a significar qamaña, ¿ya? Ahora, otro, su equivalente a esto, otro sinónimo, digamos, sería jakaña. Jakaña, más que nada, ya hace referencia a vivir específicamente, ¿no? Por ejemplo, yo estoy vivo, ¿no? Jakasktwa, ¿no? Lo contrario sería jiwatätwa, ¿no? Estoy muerto. O jiwatawa, está muerto, ¿no ve? Jakaña, a eso se refiere. Entonces, en lo posible, cuando traten de preguntar dónde vives, pregunten con qamaña. ¿Está claro? Parecieran iguales, pero en la connotación como tal, desde el punto de vista del aymara, no es lo mismo, ¿ya? Ya. ¿Ya? Entonces utilizan qamaña, que significa habitar, morar, ¿no? Vivir, ¿no? En un espacio determinado, ¿ya? Entonces, vamos a utilizar esta palabra para formular la siguiente pregunta, ¿ya? Jumax kawki, ya saben, ¿no ve? Kawki. Kawki, ¿dónde? ¿No ve? Aquí también hemos utilizado, ¿no ve? Kawkinsa. Ahora, kawkinsa qamta. ¿Ya? Kawkina, este es sufijo na, ¿ya? Sufijo na. Esto significa en, significa, ¿ya? Entonces, ahí está, aquí está diciendo tú dónde o en dónde vives? ¿Ya? Jumax kawkins qamta. Tú, ¿dónde vives? ¿Ya? Entonces aquí ya puedo decir de forma específica, ¿no? Nayax, no sé, Buenos Aires, Avenidana, avenida como tal no hay, entonces solamente mantienen allá, Buenos Aires, Avenidana qamtha. Qamtha. Ahora, esto hemos dicho puede ser una variación, pero en pregunta siempre va a ser así, pero en respuesta puede ser qamta, qamtha, ¿ya? Cuando estoy en primera persona, ¿ya? La respuesta en primera persona. Pero si es en segunda persona, esto no, va a ser con ta, sí o sí, ¿ya? Nayax, Buenos Aires, Avenidana qamtha. Esto que sea. Ejemplo, nayax Villa Nuevo Potosí, zonana qamtha. Nayax Alto Tejar, ukana qamtha. Nayax calle Nataniel Aguirre, ukan qamtha, ¿no ven? Entonces, esto aquí puedo especificar yo, si quieren, hasta en castellano, pero lo que no pueden hacer es aquí. Necesariamente tiene que estar de esta forma. ¿Queda claro? Jisa, yatichiri. O también pueden decir solamente la ciudad, ¿no? No quieren especificar, pero dicen solamente la ciudad cuando no les preguntan esto, ¿no? Si yo previamente pregunto, jumax kawkins qamta, nayax La Paz markan qamtha, o jumax kawkitatasa, nayax La Paz markatatwa. Pero si no le pregunto esto previamente, si le pregunto directamente esto, puedo decir, nayax La Paz markan qamtha, ¿no? Yo vivo en La Paz. ¿Sí? Entonces va a tener relación con esta otra pregunta, ¿ya? Ahora, en tercera persona, ¿ya? Entonces, jupax, jupax kawkinsa, kawkinsa qami. Aquí esta A ya van a eliminar, ¿ya? Me equivoco, borrar. Jumax kawkinsa directamente, qamta, ¿ya? Elisión. Jupax kawkinsa qami, mira, qamaña, ¿no ve? ¿No ve? Entonces aquí la I. Nada más. Jupax kawkinsa qami. La respuesta, jupax, voy a seguir con esto, ¿ya? Buenos Aires, Avenidana qami. Esa es la respuesta, ¿ya? Como se habrán dado cuenta, aquí ya no hay el tha, ¿no? Sino simplemente qami, qami, ¿no? Jupax kawkins qami, jupax Buenos Aires, Avenida qami, esto puede ser lo que sea. ¿Ya? ¿Se ha entendido? ¿Alguna pregunta, alguna duda? Yatichiri, ¿cómo se dice, cómo sería zona, digamos? Zona directamente, ¿ya? Ahora hay que ver eso, ¿no? Por ejemplo, las calles, las avenidas, pues no hay en el campo, solamente hay thaki, ¿no ve? Thaki, ¿qué es? Thaki es camino. Pues no podemos relacionar esto con calle, tal vez, ¿no? De alguna forma, ¿no? O avenida, ¿no? Entonces el campo es abierto, libre. Entonces no había zonas, no había avenidas, no había calles, simplemente había la comunidad, ¿no? En este caso, el ayllu, ¿no ve? ¿Ya? Y lo que son los caminos, thaki, ¿no ve? Más no había. ¿Ya? Yatichiri. ¿Perdón? ¿Sí? ¿Alguna pregunta? Yatichiri. Sí, dale, adelante. Después Jessica. Profesor, una pregunta. Irnaqaña, irnaqiri, ¿qué significa? Ya, irnaqaña es el verbo. ¿Ya? Irnaqaña. Sí, ¿qué significado sería? Ya, esto ahora se le da actualmente el significado de trabajar. ¿Ya? Pero esto no es específicamente trabajar. Por ejemplo, si yo estoy llevando esto, mi celular en mi mano, esto es irnaqaña. ¿Me dejo entender, no ve? Sí, sí. ¿Sí? Entonces, tiene otra connotación. A propósito de eso, les voy a compartir un video, ¿ya? De mi fallecido tío Félix Laime, ¿ya? Ya, ¿quién más quería preguntar? Naya yatichiri. Jessica, ¿sí? Ay, en las preguntas de arriba, ¿Sí? Le agregó el sufijo wa y abajo no, porque Ah, ya. O es alternativa nomás. Depende del contexto, ¿no? Generalmente todas las respuestas, todas las afirmaciones, ya sean negativas o positivas, sirven el wa, ¿ya? Pero en este caso, por ejemplo, nayax Buenos Aires, Avenida na qamthawa, ¿no? No es necesario agregar este sufijo wa, ¿ya? Lo mismo aquí, ¿no? Jupax Buenos Aires, Avenida na qamiwa, ¿no? Entonces, por ejemplo, si puede ser una respuesta directa, por ejemplo, sí, ¿no ve? Jumax La Paz markan qamta, jisa ukan qamtha, ¿no? Ukan qam, tampoco, ¿no? No da, no da. Entonces, en esta pregunta no corresponde el sufijo wa, ¿ya? Simplemente es el contexto, ¿no? Cómo hablan, ¿ya? Cómo se habla, en todo caso. Ya. ¿Ya? Walik, ukharu jichhür tukuyañäni, ¿ya? Hoy día es viernes, lunes nos vemos, ¿ya? Con más aprendizaje de lo que es el idioma aymara, ¿ya? Jikisiñkam taqin, walik qhiparapxäta. Jikisiñkama yatichiri. Jikisiñkama taqini, ¿ya?